kona kwala ka Mletshe FM hi nkarhi lowu fanaka kusuka kahle ka awara liya ya nharhu fika kahle ka awara liya ya ntsevu loko ri hey a hi hlanganeni kona mina na suka sweswiwani ni ya le nkaya le elimi ta va ta ku ya ni ya mukitini ya mucatini ta va ti ri karhi ti vuya swinene ti ya ku vuyeni loko ri hey ndanda khani mambo obrigado chayelani kahle hi vuketa kwakwako lamba ka mi ri kona ri hey da naki ana mkhaso mo mthinji naki gilana mo mthinji Porque mthinjai wana o ya ka esisiya wana ke ikela gae o ithobella ya na ke le ena gadi kholo ya ba ke na gadi ya masogana ya na ke ena gadi ya masogana ona fa go sitisa ga go sa mamarato ile go Mletshe FM na le 8.6 MHz ka se bo sana sa ikela le fale ba le tshetse le botse ka lo le tloga le ya gona fa le mafilong ala go fella ka ba re ke angie ona fa le tloga le psina ga botse le skana di halamwa ke di tsuko le la tla palla go go otlela gona fa o le tshetse le botse gona fa o tla kana ga pele tshetse ne le tlago na ke le matuma ga theka kere awa la ba re go pana gape mesong ya jajile le latelago e re ba re tla ile la boselela ke ka concept ja boshiu ke molelo wa bosele tata re tla go pana gape o sasa tai shu jabukhanyile o tla wena 10 times love thank you